anhte sasana jawng hku anhte bai galai u galaw wa. Ndai ni mahkra gaw, Karai Kasang amyu ni gaw, kaning re mi hkrum hkra, dai ni anhte a myit kaji shara n nga ai, makam nga yang, i, Karai Kasang kaw arawng aya, Karai Kasang kaw sutgan, Karai Kasang kaw anhte asak ngu ai nga yang, anhte ginra hpe dai ni hpa baw byin taw nga, anhte amyu masha ni Karai Kasang amyu rai nga ninglen, lu na, sha na, bu na, hpun na du hkra, life and death matter hku dai hpe du hkra ya sha ya mung naw shakut nga nga yang, anhte Karai Kasang amyu re i ngu ga san anhte ngai san wa i. Anhte gaw masha hpe she bai karum na amyu, masha hpe she i lakawn na amyu, dai madai ten hta, lai wa sai 20 ning, grup yin ten hta, Inglik laika ngu anhte gaw hkrit ngu dik ai i, anhte masha ni Inglik loi loi chye na, buga de Inglik ga loi shaga wa shaloi, nga su kasha langai mi Inglik ga shaga wa, Inglik chyum laika hti na nga kawa hpe tsun ai shaloi, kawa gaw, Myitkyina myu ting Inglik chyum laika hkan tam ai, pyi n mu nga i, kawa gaw htan hkra kabu ai i, dum mare gaw, nawku hpung nkau mi gaw, anhte Kingdom Mission Society a lam hpe anhte gaw, grai masha manga n mai majaw ai shara gaw, lagu lagim rai na, ning ngai nawku hpung de sa ai, ngai nan woi sa na, Inglik mahkawn ni hkawn yang, lauban launa nkau mi, dai ni kadai ta nga, n na ga, anhte amyu ni Inglik mahkawn hkawn ai, moi gaw Chyum jawng ni hkawn ai, nawng na Chyum jawng hkawn ai sha n na ga, alu hkan jaw na nga tsun ai, n hpyi ai i, myit grai hkra i, sakse law law nga ai. I, dai majaw, anhte gaw, jahtum e ga masum hte hpungdim dat na re. Karai Kasang amyu ni gaw, masha ni jaw ai kaning re condition hpe, anhte na matu gaw chyeju hku la ra ai. Gara hku rai rai, anhte a amyu kata gaw, lu na, sha na, bu na, hpun na hpe sha, anhte gaw galaw ndai myit tsang nhtawm e, dai a matu sha sak hkrung yang, anhte Karai Kasang amyu ngu na anhte Yesu san yang, anhte kaya jahpa rai na re. Dai ni anhte amyu ni hpa baw ra, hpaji kaja ra, greng na ra, masha law ai n law ai ngu hpe masha ni law tsun ai. Dai ni anhte gaw, masha anhte greng ra ai, i, anhte atsam rawng ra ai. Dai majaw ndai gaw, grai ahkyak ai, n galaw n mai re, ningpawt ninghpang hte seng ai, ndai masing, Karai Kasang a masing, hkye hkrang la ai masing hpe htawng dan ai lam, anhte amyu masha ni gaw, anhte Karai Kasang jaw da, grai sawm ai mungdan hpe, dai hpe sha pyi naw, anhte n lu lakawn, n lu mazing, hpaji hte, atsam hte, sari sadang hte, n lu mazing yang, anhte gaw gara hku na mungkan de pru sa na, ndai lam ni gaw anhte a matu, ndai bang wa na shingdu labau hpe hkrang shapraw ai lam rai nga ai. Karai Kasang ngai hpe jai lang ai majaw mung kabu ai i, ya, dai ni she nanhte gwi gwi mying hpe shadan ya hku rai nga, ngai gaw ndai hku low profile de sha ngai gaw nga ai, kyang nga ai i, nau n kam shadan ai. Rai timung, dai majaw, anhte ni dai ni buga gaw hpa baw ra nga ai, dai ten hta anhte gaw jawng ni hpaw shingtsang ai, Yangon jawng she grau kaja zawn, nawng nang she grau, wora she grau, n re ai. Kaja wa hpaji majing, dan shi awng ai she gunghtu gade pru shingjawng ai, dokta sa shingjawng ai. Dai ni anhte gaw kaja wa ra ai gaw, anhte a lam hpe hparan ai hpaji, anhte hpe, wora wa hpe kam shangun ai dependent rai myit jasat hpe gaw re i, tinang gaw hpa baw galaw mayu ai, independent rawng ai myit jasat. Shawun kaba langai, hpung sara kaba langai mi hte ngai hkrum ai, kadai re ngut n tsun sai. Tinang kasha ni kaba wa yang, kadai hpe ap na shara nga ngai san yang, hpa du kaba langai na mying tsun na ap na nga tsun ai. Nang dokta lu hkyen sai, ningbaw ningla grai kaba kaw dung sai. Nang na makam masham hte nye kasha hpe ngai gara hku shalat na nga nang n myit dai i, ngu yang, sara dai wa, aw, nga wa i. Ngai grai kaji kaw na nye kasha hpe Myen ni a jawng gaw, ngai n tsun sai i, ngai nan shapraw kau ai. Sara ni tsun ai, ndai sara shawng htoi, ndai loi ra sai nga i. Dai ten hta yawng ra sai nga, dai ni kadai Myen jawng n lung mat sai i, lai wa sai 20 ning ram gaw. Grai painful byin ai re, kaja nga yang gaw i, dai majaw n tsun sai. Dai ni anhte ginra gaw hpa baw ra ai, anhte ra ai hpe anhte gaw shabyin ya na ra na re. Dai majaw dai ni anhte amyu masha ni, lu na, sha na, bu na, hpun na, shim nam, ningpawt ninghpang, ndai fundamental issue hte shim lam hte, tsawut ni a matu sha anhte Karai Kasang amyu tai nga yang gaw, Dai ni anhte mawa ni hta n grau nga ai i, dai ni myit ra. Shaloi gaw, dai ni anhte hpa baw ra, anhte hpa tsun mayu chye na na re, nang hpa baw ra, ngai hpa baw ra, anhte amyu hpa baw ra. Dai ni lai wa sai ten hta, ndai 10 ning jan, 20 ning jan hta, ndai baw hpang wa, nawng e hku jawng na ma ni ya English hku hprat rai mat sai i. Dai gaw, law law kaw na kachyi mi rai nga i, anhte myit ai ma ngai shingran dai hta grau ai i. English ga shaga na chye chyang ai ngu tsun mayu n re. Dai ni anhte chye myit chye mang ai, hpa baw sa na, hpa baw anhte shawng lam hpe gin la na, atsam hpaji gaw npawt nhpang galaw ya nga a lam hpe, ndai ni gaw background re. Dai majaw, dai ni anhte lu na, sha na, bun na, hpun na, anhte hpa myit shagu, kadai wa ngai hpe n karum ai, kadai wa ngai hpe n lakawn ai, ngu ai kamung hte chyu sha anhte wora masha kaba wa ngai hpe ngu ai ndai hte sha nga ai prat kaw na, dai mi alternative life hpe, ndai hpe anhte hkum anhte sharai hkat ai lam re. Manang wa hpe anhte a dip da hpa, anhte dip hkam na matu anhte madaw n sharai ai majaw, anhte ndai hku re hpe mung anhte dum ra mai nga ai. Manang ni hpe sha i anhte blame game hte sha galaw na anhte Karai Kasang amyu gaw n mai tai nga ai. Dai majaw anhte kaw gaw, kaja nga yang anhte kaw tsaw dik ai hpaji anhte Karai Kasang hpe hkrit ai amyu rai yang gaw dai kaw nga ra ai. Anhte kaw kaba dik ai power, Karai Kasang kaw hkrit ai amyu ni lama teng yang gaw dai kaw nga ra ai. Anhte kaw kaja wa nan kaba dik ai sutgan, Karai Kasang kaw hkrit ai amyu ni kaw nga ra ai. Dai ni ya nang kaw shaka shaloi ya sut-du ni, hpaji chye ai ningbaw ningla ni, ramma ni grai myit su ai ni, dai hku rai taw nga sai i, ndai gaw Karai Kasang amyu a kumla rai nga. Dai majaw dai ni anhte a ginra gaw, dai ni anhte hpa baw ra nga ai. Ndai ya Kanbau bungli ngu ai ndai vocational training gaw grai ahkyak ai foundation re. Dai ni gara mungdan hpe yu timung, ndai lai wa sai 200 ning jan hta, Samu Tawlan Ye galaw lai wa ai British ni shawng e shanhte majan a, shanhte victim ni tai lai wa sai rai tim, dai kaw na hpang mat wa, dai ni gaw shanhte gaw grai tsaw mat sai. Dai ni anhte gaw, ya du hkra pyi anhte gaw Samu Tawlan Ye madang gaw anhte n nga shing nga ai. Kanbau bungli, Nazareth jawng, anhte wora mawk kaw na, hpungtang hpaji lai hku na, design galaw na, furnitures ni hpe mungkan de shabra mai ya ten ni rai nga ya ten hta, dai ni ning re ai, hpang da ya ai sasana sara ni gaw hpang da ya sai, i dai rai nga. Dai majaw, jahtum hku na gaw, anhte ning re ai hte lai wa sai, 2000 ning hkan, 2010 ning ndai hkan, ning re na hpang wa, ndai gaw, ngai na n re, Karai Kasang amyu anhte yawng a re ngu ga re, Karai Kasang shangun ai amyu re, Karai Kasang anhte Myen mungdan kaw byin hkrum hkra gaw, anhte nan anhte sharai na matu, manang wa gaw gara hku mi rai rai, anhte sharai na, anhte madaw woi awn sa wa na matu, ndai maga de n dut n dang Karai Kasang hpe kam na shakut shaja sa wa na, anhte a ramma ni hpe anhte kam ai, anhte amyu ni hpe anhte kam ai, Karai Kasang a makam hpe n dut n dang nang kaw, nang hpe jaw da ya chyeju hpe nang mu nhtawm e galaw yang, nang kaw mung mauhpa chyeju byin na re ngu gaw, sakse law law nga ai. Ya nang kaw nga ai ni yawng sakse re, htoi awng, tu tawng, yawng hpe tsun ga nga yang, tu tawng, dinghkyet kaw na masha re, political science ngut ai. Kadai shingran ga ai, dinghkyet na masha wa, political science ngut ai ngu gaw, KSPP na political campaign kaw, machang baw kaw English hku na political movement galaw ai, English hku na demonstration galaw ai, kadai shingran ran ga ai, anhte kaw atsam nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a ginra hta, Karai Kasang lama hkraw ra wa yang, tikban mungdan byin wa na, shing n rai mung, masha hpe woi awn ra yang, dai ni anhte hpe grai ahkyak ai shara kaw tawn da ai Karai Kasang gaw, mungkan hpe anhte hpe i mung, anhte a majaw pyaw wa na shangun yu yang, anhte gaw hpa baw ra, anhte ginra hpe, dai ni ndai kaw na hpang na, sa wa na matu, shingran ai hte i ndai labau kadun hpe, ndai hku, ndai labau kadun masa hpe, dai ni anhte mabyin hta mahtai jaw ya hte, matut na mung anhte hpa baw ra, ra ai hte maren anhte galaw na matu, anhte gaw kadai hpe mung atsam jaw da gaw, anhte ningbaw ningla ni gaw, gade atsam da hkan na, jawm i, jawm pawn ba na, hkat na, jawm shada, Chyawm, ta gin dun ayan a zawn sa wa yang, anhte ndai gaw, Karai Kasang amyu langai a labau hte anhte galaw sa wa lam hte, kaning rai mi, tsin ya tsin dan hkrum tim anhte gaw, ndai gaw anhte a matu gaw, kaja Karai Kasang a ndai kasup pa i, kasup rai i, pyaw let anhte kasup let sa ai bungli she anhte rai wa na re i, mai kaja ai amu she grau byin wa na re ngu na, i ndaram tsun dan ai ga ra nga. Chyeju ai kaba sa law yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.